Oi Kamakhya. Nangke pining Riso Nimso Rong Aje hani kopi pisi kachisi kedo lo? Ne thuke ape ri, oh, joy, akeng op, pen thuke dang, lok angton nam lap lo nangke. Nang pi pi chenamdun ke? Hei, ko neke lahai le kechenamdun theklang ma. Chuning dan hem ke hu, hu rong pen aluhi vangpak. Me kejang non ta thain ta ave ne thuke. Thoi la thoi lu latum chi-um lap. Neke bebe dunvong nang thain ta ave, lasi pining ke neke pe ri abang ke chenamdundelo. Lasi paleng si chenamdunlo pulo hu, hu hithi dunpo. Nang cholo pining ke. Neke chini lor si lahenlo neke pe ri chenam rong lo. Oh. Neke mek jang ave, adim ave puke chini mati ko. Eno kecheng me jut no lo si ne mek jang de phuri dun rat pon ke pajut pinpo. Eh, nang ha nang chinilo, nang chuning asale pu, nang han hem nai ri pi si angtheklongle da titi ma pu. Ahok ta ahok ko neke, ne ta pe ri ke chenam dek thelo. Lasi nang pe nang ri pak bak nang thak thak. Kopi ape ri mati ko nang nai, ne long dolo ti ko akut ma, jeans ma, pipi ma dolap non lam chethang an pini long ke. Oh, nang long sop ta dolap lo ke di? Dolo. Nephan ke ante, pe ne le nang pino ko, poho, seleng, Karbi achoi lason le nang pino. Iko lo he non lom adin kai poli lo ti ko lake. Ante. Lake sarbura atum son son atum aphan mati ko, nai risomar lang mati. Mo ke arloso ning dok bang bede nang lale chingchoi dun lote. Ba kopilo risomar do chi dun lo bela ha. Sardun ham boko ke jui dun ke ante. Aja non ta lo ko lale nang pino. Isko lake ave ne long ke. Pi apotlo avedet ke? Nam ne lake anamso ong ne ke. Anamso ta kopulo ko. Bang chihur ke itum ta pachelon non jot nang pulo ho. Ta lo ko ne ke en e lake ne ke. Ador thi ong puja le he. Lalo. Ako sarmar sarbura aphan le. Ne ke namji pusi nam thai se bit ko ahok ta lam nang he. Lason bon di ko ahok ta thek theklongle di. Oh, ako anamso ping mati. Thek theklongle ne ke te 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 den mati alam nang ne te kai rat tet boy. Lasi theklong mon pulom le he. Oh, komal ke kopulo ma ko, pining ke hu ne ke, nang le pu seleng na namne, ya ta namne. Pai velo ne ke jeans pant pen labang. Jo, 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 lang ta. Ba, ko kachelon rinti he. E ko Michael. Hoi. Latum ke sarbura kali buko yo. Kali, kali buko. Ai ko la nanar je keme kapulo rinti ti ke kali ko latum ke jo. Risomar lang latum ke jo. Pe sarmarso li bhente. Sarmarso puson son de arloso dilung dilung mene bang velo ko. Arjudun si nang ma pilo. Dah. Neke penang arong aja nang lang anphat mek jang nek thino jang nek thian lo. Bang juilo lasi. Neke Karbi kitap kapori kangton ma dak rong aje long longlap si lasi ne nang kedun sa. Neke methang Karbi pindeng sumpot kachingthang ning chingsam nai lo lasi ladak pindeng sumpot. Nang kelangdunji aphansi kevang. Kalang neng lata, neta Karbi alun kan, haihui hacha kekan, nimso kerung, lahai kelangdunji aphansi neta lata kevang. Lapen ke ne, Karbi arisomar atum ta langme sinse. Kalang neng, langme sinse. Arloso atum ta langme bikbik. Oh, langme bikbik. Latum ta, neta ladak Karbi arong aje rong, la hem ahormu, beleng, cotton, hengkrung punon. Hithi longlongle son an tame ladak long mati. Kopi pilo kelong long ke? Dak ke la Karbi atum kenangsot ahormu an kelong lapu asap ta. Ning arong pik lo neke. Neta lo ning arong olo. Ning dak nang kachetongdun pon. Oh, bongsu, nangtum aphan ison lam narji pu thu ning oi-e ma. Pi lam lo? Oh, jo lapu lo ne nangtum aphan nangkarju pu ke hedi. Nanglitum le ning oi lak pusi me narju jatpo. Ta arju. Nanglitum sarmar sarpimar kali lang di. Kali lang. Ante kopi apotsi nanglitum la-an kapachelon thek vera lo methang apindeng sumpot. Lasi netum ke hu heloving pen pusitame nangtum adung nangpale si nang-arju nangkok lo jo. Methang pindeng sumpot le chelon le te kopisi chelon la. Kalang teman ne. Kalang lo. Ante bong atum, La nanglitum kachingthang apindeng sumpot ape ri konatsi kelongpo, nelitum nangthan montha, neta amo pen lo lapen kachingki jo. Itum ta chenamji pu. Methang Karbi pindeng sumpot an ke daksi dolaplo, longlaplo. Te la nangli kachingchoi choi natsi kenam lo te. Oh, lake lalo. Neta nangtum aphan nangkarju pangtar ason mandetlo. Achoi nangchingchoi ham si ngarju ra nang nanglo di. To, laso achoi alam abang ke lahenlo. Nijirpo si nephan nong-e nangkipi. Ai alang aning kangsam pen. Amatsi la nangchingchoi donglo. Alam abang ke ne nanglitum aphan acho roning ke thedunglo. Alam abang ke la konatsi ape ri kelongji ma pu aphan pachini pachoro parpiklo. Lapen nanglitum kachingthang la mesen sanlo. Lasi nanglitum ta non aphong kevang a-Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum ta methang Karbi ape ri nelitum ta namdunpo. Nangli ta chenamdun. Choro nangnelo, lahai ke ili methang si pakeng pom pom nangpo. Lasi methang Karbi aketang kebat lapen ardi kepadodunji aphan nanglitum ta vang-ik tha. Kardom.